La double haie. La haie est une colonne vertébrale. La haie se dresse contre la colline. La haie s'enfonce dans des pans de térébinthe et de pin, parmi les roses sauvages, les mûriers, les cèdres bleus serrés. De loin elle songe, oh que le vert est bleu, le mauve olive, les cyprès immobiles referment leurs manteaux quand gronde le tonnerre. La terre répond comme une libération, une émotion profonde. La haie est un château. La haie dirige tout le monde vers le château. La haie s'unit aux pans de châtaigniers, de saules soyeux et de ronciers, comme l'obscurité grumeleuse, sanglant le verrou, couleur rouille le bout des ailes des hirondelles face au soleil. La poire chante froidement dans la soucoupe sur la table de marbre, quand le château rempli d'haleine fraîche se pointe au beau milieu des flammes olives et craquantes des arbres. La haie brille comme un héros. La haie argentée franchit la colline. La haie se maintient par pans d'ormes, de chênes, d'acacias et de bouleaux. Le merle martèle. Le hibou pousse des cris de ciseaux. Les pinsons, le matin, lâchent un chant de rosée. Les oreilles d'ours jaunes comme les blés, la senteur de lycium, fleurissent chardons et chicorées, papillons bleus détachés de leurs pistils, glissent de main en main l'épaule bleu glace de la croix, tandis que les gueux sortent comme des fresques de leurs yeux ternes. La haie s'épaissit pour dominer le mot. La haie veille à ce que seuls ses pans la composent. La haie sait que des générations d'héritiers écoutent dans les chemins les pas qui grincent sur le gravier. De l'autre côté de la haie, il y a un fossé, puis le fossé suivant, dessiné dans la chaleur brumeuse des cigales et des figues juteuses. Vois les ossements disséminés comme des armes. Vois les chiens rageurs courir après la queue crémeuse d'un lièvre. Vois la balle éclater, l'œil tourbillonnant d'un faisan. Vois briller à travers les ombres olives la croûte blonde des blés fraîchement coupés. La haie supporte le soleil. La haie absorbe tout ce qui est suc, eau et puissance. La haie veut survivre même à ce qui lui succédera. Vois, le cyprès bouge ses boutons d'argent. Vois, les mouches palpitent devant les failles de l'énorme portail de pierre. De loin elle songe. Oh, cette haie est impénétrable de beauté. Mais le groupe descend le chemin. Quand les gens se penchent avec leur cœur épuisé, elle n'existe pas pour eux. Au cœur des concepts dont ils discutent, elle ne jette pas même une ombre. Elle qui a entrepris de ne plus avoir de chagrin en ce monde, elle sait que derrière cette barrière se trouve une autre barrière, puis une autre, puis derrière, toujours éclatante, la double haie.